Max Stahl hamutuk Fundasaun Oriente halo ezibisaun ba filme dokumentár ho títulu A Língua, a Luta, a Nação. That became different conventions. Fundasaun Oriente hamutuk ho Sentru Audiovisuál Max Stahl halo ezibisaun ba filme dokumentár ho lian portugés, ho títulu A Língua, a Luta, a Nação, ne'ebé hala'o iha Sentru Fundasaun Oriente. Max Stahl hatete filme ne'e oinsá mak timoroan bele ko'alia língua portugés ho di'ak, tanba Timor iha língua kuaze 30 resin, no língua portugés hanesan mós língua Timor nian. Kestaun língua. Língua buat interesante loos ba ha'u, tanba ha'u mós ema husi kahur língua barak. Ha'u observa timoroan hanesan. Iha liu 30, língua 30 iha Timor laran. Atu sai nasaun ida oinsá? Agora, la iha resposta simples ba ida-ne'e. Ne'e timoroan ne'ebé tenke foti ikus resposta. Maibé hanesan doutór Ramos Horta dehan iha dokumentáriu ida-ne'e, língua portugeza ne'e língua ne'ebé mós agora Timor nian. Agora, Timor ninia ferramentu, Timor ninia maneira hodi buka unidade, buka identidade, mai husi abut nasaun nian, avó sira-nian, ba to'o oin, ba to'o futuru, ba to'o mãe, aban-bainrua. Tenke liu husi debate ida-ne'e timoroan nian. Agora, língua, buat importante loos tanba língua lori mós debate ida-ne'e. Filme dokumentár ne'e lori mensajen furak ida, oinsá bele hatene influénsia husi língua portugés mai Timor, no sai mós hanesan salvaguarda Timor nian iha momentu funu. Apresia ba señór Max Stahl, tanba liuhusi dokumentasaun ida-ne'e bele fó mensajen di'ak ida mai ha'u hanesan foin-sa'e feto, bele aprende kona, bele hatene fali kona-ba ha'u-nia istória sira ne'ebé mak uluk ha'u la envolve. Entaun ha'u bele hatene fali no iha ne'ebá buat importante ida ha'u foti ne'e mak ne'e, oinsá influénsia husi língua portugeza ne'e mai iha Timor. No iha ne'ebá ha'u bele dehan katak língua portugeza ne'e salvaguarda Timor nia segredu iha momentu ne'ebé maka Timor sira halo gerilla iha rai-laran. Tanba iha, ita hatene katak Indonézia nia bele ko'alia inglés, no dala ruma sira mós bele komprende Tetun karik. Maibé portugés sira la hatene. Entaun, saida maka iha ne'ebá halo hanesan salvaguarda ita-nia segredu sira maka língua portugeza. Nune'e mós Saturnino Gonçalves hatete interesante tebes tanba bele deskobre kona-ba língua portugés, no bainhira mak timoroan bele ko'alia língua portugés ho di'ak. Hakarak haree ba filme ida-ne'e, filme ne'e ohin hatudu natureza ida ke interesante tebetebes tanba bele ita hanesan timoroan ita bele deskobre ita ninia, ema barak ninia hanoin kona-ba língua portugeza hanesan ohin iha ema barak maka dúvidas kona-ba língua portugeza. Tanba bainhira mak timoroan bele ko'alia portugés di'ak. Iha ezibisaun ne'e partisipa husi estudante timoroan, joven, inklui ema estranjeiru sira. Jimmy Fernandes, Hélio Gaio, GMN.